gobesona obo. বিভিন্ন ব্যক্তিত্বদের সম্বর্ধনা দেওয়া হবে এবং সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান হবে। আপনাদের সকলকে আমন্ত্রণ জানানো হচ্ছে। নমস্কার, ধন্যবাদ। প্রার্থনা করুন। জীবনে জীবনে একটি অনুভব, তোমায়। Ekka farok guri ejo na. Iyen ekka farok guri eda. Ei, iben puro hali. Ge boye, ge boye, ejo, ejo, ejo. Ge boye de, tumi ekka late goccho de. Bodolun jot pai no phello uju. Jebot guri loyo. Bodol ta anam poriskar guri diye. Jot pai no phello. Tomar selection ore ekka edit guri diyo. De, ejo, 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 ejo. Bek flag an, flag an ei guri. O ama Changma jat, jeji jidu ago, je jidu thago, dun duk abile thei. Debar ikke somoy noi, jagi udo gumottun, jador pireni babo. Jagi udo gumottun, jador pireni babo. O ama Changma jat. Ayo, ayo. Ei, nayok nayika, hero heroine bek iyot. Bek hero heroine un bek iyot. Kornopuli Toijong sajek bam uringe aro dega. Juge juge iyenit agi, iyeni amar jaga. Kornopuli Toijong sajek bam uringe aro dega. Juge juge iyenit agi, iyeni amar jaga. Ei jagar madi sigon sagon sora suri. Ei jagar madi sigon sagon sora suri. El muro muri jarani, iyeni amar jormo jaga. Murile muribong, torile toribong, no dibong harore jaga. Puronar jaga Changma rejjo, Tilsadi gang. Sei jaga sonar jaga, juri tebong jonoman. Sei jaga sonar jaga, juri tebong jonoman. O ama Changma jat. Indi undi debong tol, no tebong ami ebol, jor boyer ban sokkor habi. Ujei nejebong amar Changma jat, degei jodar bol. Indi undi tebonye tol, no tebong ami ebol, jor boyer ban sokkor habi. Ujei nejebong amar Changma jat, degei jodar bol. Jador pire, ajor pire, iyeni begor pire. Jador pire, ajor pire, iyeni begor pire. Ei pire no tebo amar, juni oi pari bekkun song. Ei pire no tebo amar, juni oi pari bekkun song. Okto ecche ikke amar, degebar jodar gong. Okto ecche ikke amar, degebar jodar gong. O ama Changma jat, je jidu ago, je jidu thago, dun duk hei, abile thei. Ebar ikke somoy noi, jagi udo gumottun, jador pireni babo. Jagi udo gumottun, jador pireni babo. O ama Changma jat. Changma ijebe Changma orok ligi janana, madi janana, sige janana, siyan ole magen ekkan part. Ar ekkan olode lab hubur. Lab olode ikkine ami hobor pei, primary school-ot soler. Lare gurinei iyen board exam-ot jebogoi. Jekke 12 mane par obo, college-ot jekke jebak. Lare lare university jebo. Sekke mastor lagibak, mastor saguri honna guribo. Jigune sigibak tara guribak. Jigunor course thebo, jigune janibak, tara guribak. Iyen ekkan Chakma translator, language translator guri ekkan course nigille ICA department-ot. ICA department-ottun je bobo saguri peye, sibe Changma bo. Te jodi Changma lega no jani to se saguriyan no pelo. Ikkine se saguriyan pene ta hina je 30 hajar tenga made gunibo. And that means jigune hon future nei, Changma lega sigine mor lab hi? Tara ebo mane ghumoda onne, moja onne. Tarare ujuli gurinei tara jaguruk, Changma lega sigodo, jigune janon tarare patturu turu dedo, ontoto sinut din pai dedo, patturu turu dedo, te tara sigibar chesta goro. Tar pore nano, last ekkan guri guri de. Ami hi bana iyan rode rode bui mungai gorot ja dobe te jebongoi. Na rejjo harbari ijebe, rejjo nano ijebe. Changma bachan sigibatte tomar ham siri alok no guribo. Dingiri loba adon. Iyen actually ami jodi bana se iyot ei rode rode bongi bungoi, ami jodi gorot jei di oi, amar ei Changma baj orok hin paloni hin thakte. Te ami jodi iyen ei amar Changma jattotte, Changma jattotte mane je jodi side guri di oi, ekkan jinis swikriti panattun siyen dhorom orok guri dhori ragana siyen jode bode dorkar. Te senotte amar rejjo porisodot emnitei ami hi hoi siddhanto loiyei, potti babe babe, potti sagalai sagalai, potti suloni suloni, dorkar mottun potti adame adame ami Changma legar course guri. Te siyen amar already siddhanto moddhe age, bana ei je Changma din, Changma bhasha din, Changma baj din paledon, sen noi, olor guri thana lagan noi. Amar iyeni Changma orok, Changma baj, Changma tradition, iyeni. Tripura সরকারের ককবরক ও সংখ্যালঘু দপ্তরের উদ্যোগে আয়োজিত আজকের চাকমা ভাষা ও হরফ দিবস উদযাপন উপলক্ষে আয়োজিত যে অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠানে আমন্ত্রিত আমাদের সম্মানিত অতিথিবর্গ ইতিমধ্যে আমাদের মঞ্চে এসে হাজির হয়ে গেছেন। আমরা উষ্ণ স্বাগত জানাই আমাদের স্যারদের। Ecche pottom rejjo habor Changma baj ar Changma orogor dinor ecche je hola, se holat amar ecche mul gorba, orthat chief guest, sunanu manoniyo montri Shri Sushanta Chowdhury, te lumegi, aro iyot age manoniyo montri sunanu Santona Chakma, aro iyot agon manoniyo MLA ar Changma Bajor Development Committee-r je chairperson, chairman sunanu Shambhulal Chakma iyot age. Ar age Changma Rejjo Harbari Shri Shanti Bikash Chakma, aro age iyot Doctor Atul Debbarma, te former MLA, ar Chairman Advisory Committee and Development of Kokborok Language, ar iyot age Shri Ananto Hari Jamatia, Director, Anando Hari Jamatia, Director, Directorate of Kokborok and Other Minority Language. Iyot age Sunanu L Darlong Madam, Director SCERT. Bekkunore tarare siddigol hojoli gori taratte iyot je ason raga oye siyot bojibatte. আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের শুরুতেই আমরা আমাদের জাতীয় গান বন্দে মাতরম গানটি মধ্য দিয়ে আমাদের অনুষ্ঠান শুরু করব। আমরা উপস্থিত সম্মানিত সকল অতিথিবর্গ প্লাস আমাদের হলে সমবেত সকল অতিথিদের আমরা অনুরোধ জানাবো, আমরা গানটা চলাকালীন আমরা সবাই দাঁড়িয়ে আমরা সম্মান জানাবো। Bekkunore sip digolo hojoli gora or, ikkunu Bonde Mataram git, rashtriyo git ebong jatiyo songit ekkunu por por obo. Bekkunore sip digol guri hojoli gora or, tumi je jar jagat ago siyot darenei gittor loge bekkune ami sur milebo. Ami hono ama gorbagunore ami goji lobo. আমাদের অতিথিবর্গদের আমরা বরণ করে নেব আমাদের ট্রেডিশনাল হাদি aro fulo bona loi, পুষ্পস্তবক এবং ট্রেডিশনাল রিসা আমাদের রয়েছে, চাকমাদের যাকে হাদি বলা হয়। আমরা আমাদের অতিথিবর্গদের বরণ করে নেব। Em polle ami boron guri nibo amar ecche mul gorba jibe chief guest Sunanu Susanto Chowdhury, Honorable Minister, se jere jere ami lobiyot guribo hadi ar phul bona loi. Sunanu Santora Chakma, Honorable Minister. Se jare ami lobiyet guri lobong Sunanu Shambhulal Chakma, Honorable MLA. Se jare ami lobiyot guribo. Ikkunu ami lobiyot guribong Santona Chakma, Honorable Minister. Dangor guri ado sabor dibo de. Phulbona ar hadiloi ikkunu lobiyot guri lobong Sri Shambhulal Chakma, Honorable MLA, tare ami phulbona ar hadiloi lobiyot guribo. Uttoriyo pinine. Ikkunu ami Rejjo Harbari Sunanu Shanti Bikash Chakma, tare hadi ar uttoriyo ar phulbona loi lobiyot guri lobo. Se jare ami Se jare ami lobiyot guribong Sunanu Otul Debbarma. আমরা বরণ করে নিচ্ছি ডক্টর অতুল দেববর্মা মহাশয়কে। Ikkunu ami lobiyot guri nibo Sri Anando Hari Jamatia, Director, Directorate of Kokborok and Other Minority Language. Phulbona ar hadiloi ami lobiyot guri nilong. Se jare ami ikkunu lobiyot guri nibo L Darlong Madam, Director SCERT. Phulbona ar phullo hadiloi ami lobiyot guri. Ikkine batti jalei, por pudinei, eccher ei holabor subo udbodon guribo ama eccher sobabor holabor mul gorba. Ar se loge udbodok Sunanu Susanto Chowdhury, Honorable Minister, Sunanu Santona Chakma, Honorable Minister, ar bek gorbagunore siddigol hojoli gora or. Batti jalei ecche dinnor subo arombo guribatte. অনুষ্ঠানের মঙ্গল প্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা করে দিলেন আমাদের রাজ্যের মাননীয় মন্ত্রী তথা আজকের প্রধান অতিথি শ্রদ্ধেয় সুশান্ত চৌধুরী মহোদয় এবং আমাদের উদ্বোধক শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা মহোদয়া এবং সাথে অন্যান্য অতিথিবর্গ সবাই মিলে আজকের এই সূচনা পর্ব শুরু করলেন। আমরা অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আমাদের এই অনুষ্ঠানে ওনাদের মূল্যবান সময় দিয়ে আমাদের সাথে ওনারা সহযোগিতা করছেন। Bekkunore siddigol hojoli, tumi jore jor jore gurinei attotali dibatte. Siddigol patturu turu ar ju ju amar ecche hojpiye gorbagunore. Ikkine amar udbodhoni git, git gebak, git geye habi Hiramoy Chakma ar Gottal Tripurar Changma Student Association-or satro satrigune. Tripura Chakma স্টুডেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের শিল্পীবৃন্দরা উদ্বোধনী সঙ্গীত পরিবেশন করবেন। Ikkunu ami sunibong Pogodangi git. Git giye habil Sunanu Hiramoy Chakma ar Changma Student Association-or shilpigune. Changma orokkun hamalo hudu, bajira debar ole siga poribo. Changma orokkun hamalo hudu, bajira debar ole siga poribo. Sigile ama bai song puribo, somoy jogar di maga puribo. Changma orokkun, Changma orokkun, Changma lo hudu, ama jador do. Suchenge ha, gujenge ha, sanjega, tindellega, sile boha. Suchenge ha, gujenge ha, sanjega, tindellega, sile boha. Nanan jagat Changma agon, buddhi jagat nanan doge. Baji debar sele Changma doge, Changma oro sigo bege. Baji debar sele Changma doge, Changma oro sigo bege. Nanan dejot geni agon, buddhi dejot nanan deje. Hoda adebar sele deje deje, Changma oro sigo bege. Hoda adebar sele deje deje, Changma oro sigo bege. Changma orokkun amalo hudu, bajira debar ole sige poribo. E ama bai song budibo, somoy jogar di maga poribo. Changma orokkun, Changma orokkun, Changma lo hudu, ama jador do. Murile muribong bong padare, ami dono dore do harore. Bugol berar ama Changma lo, Changma rok sigi begore sigo. Bugol berar ama Changma lo, Changma rok sigi begore sigo. Murile muribong bong padare, ami dono dore do harore. Bugol berar ama Changma lo, Changma rok sigi begore sigo. Bugol berar ama Changma lo, Changma rok sigi begore sigo. Changma orokkun amalo hudu, bajira debar ole siga poribo. Sigile ama bai song budibo, somoy jogar di maga poribo. Changma orokkun, Changma orokkun, Changma lo hudu, ama jador lo hudu, ama jador lo hudu, ama jador lo hudu. Patturu turu, patturu turu, git giye habilunore, Changma orokkun, amar Changma jador lo hudu, amar lo hudu dokken guri hojpa poribo. Ei gittor rojeye ar sur de amar Sunanu Shambhulal Chakma, je Changma Bhasha Development Committee Chairman, Honorable MLA, tar rojeye gitto ami sunilong, tareo ami patturu turu janei. Bekkunore mui siddigol hojoli gorongor, amar ei rojeye ekko bor guri attali dibatte, ei Changma gitto rojebatte. এখন স্বাগত ভাষণ রাখবেন শ্রী A H Jamatia, Director, Kokborok and Other Minority Language. স্যারকে অনুরোধ করছি স্বাগত ভাষণ দেওয়ার জন্য। সবাইকে নমস্কার। আজকে যে মহতী অনুষ্ঠান, 7 আগস্ট 2026 শুক্রবার, First State Level Chakma Language and Script Day। আজকের এই মহতী অনুষ্ঠানের Chief Guest Shri Sushanta Chowdhury, Honorable Minister, Food, Civil Supply and Consumer Affairs, Transport and Tourism। Inaugurator আছেন শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা, Honorable Minister, Industries and Commerce, Jail and Welfare of OBC, Government of Tripura. President Shambhulal Chakma, Honorable MLA and Chairman, Advisory Committee for Development of Chakma Language. Special Guest Shanti Bikash Chakma, Rajya Karbari and Pradhan Samajpati of Chakma Community. Special Guest আছেন Dr. Atul Debbarma, ex-MLA and Chairman, Advisory Committee for the Development of Kokborok Language. Distinguished Guest Srimati L. Darlong, Director, SCERT. ত্রিপুরার বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত সবাই, বিশেষ করে চাকমা কমিউনিটির যারা এসেছেন, সবাইকে আমার ককবরক এবং আদার মাইনরিটি ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে স্বাগত জানাই। আজকে যেহেতু এটা প্রথম ল্যাঙ্গুয়েজ ডে এবং স্ক্রিপ্ট ডে হিসেবে আমরা পালন করছি, আজকের এই ঐতিহাসিক চাকমা এবং ভাষা দিবস উদযাপন অনুষ্ঠানে আপনাদের সকলকে স্বাগত জানাতে পেরে আমি অত্যন্ত গর্বিত। যে আজ থেকে যেটা শুরু হয়েছে, নিশ্চয়ই আগামী বছর থেকে একই দিনে এই দিনটাকে উদযাপন করা হবে, পালন করা হবে। শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা বললেন যে, "হ্যাঁ দাদা, এখন থেকে প্রতি বছর এটা আমরা পালন করব।" 21শে ফেব্রুয়ারি আমরা আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস পালন করি। আমরা জানি প্রত্যেকে যে international mother's language day, আন্তর্জাতিক যে মাতৃভাষা দিবস, সেটা বাংলাদেশে অনেক যুবকরা একত্রিত হয়েছিল যে বাংলা ভাষাকে মর্যাদা দিতে হবে। অত্যাচার হয়েছিল, গুলি করে মারা হয়েছিল, কিন্তু সেই আন্দোলনকে থামানো যায়নি। 1999 সালে আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস ইউনেস্কো তার মর্যাদা দিয়েছে। আজকে যারা চাকমা কমিউনিটি এখানে রয়েছে, প্রতিনিধিরা, আপনাদের মাতৃভাষা কি? চাকমা। এই যে ভাষাটা, এই ভাষাটা হচ্ছে আপনার ইতিহাস, আপনার সংস্কৃতির পরিচয়, এবং আগামী দিনে আপনার যে নতুন প্রজন্ম, আগামী প্রজন্ম, উত্তরসূরি, নেক্সট জেনারেশন, আমার ভাষা, আমার শিক্ষা, আমার সংস্কৃতি যদি সঠিকভাবে আমি সুরক্ষিত রাখতে না পারি, আমি আমার পরবর্তী প্রজন্মকে কি প্রদান করে যাব? আমি হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, কারণ আমি বাঙালি, আমার অধিকার রয়েছে আমার ভাষাকে, বাংলা ভাষাকে সুরক্ষিত রাখার, সংস্কৃতিকে সুরক্ষিত রাখার। আপনি চাকমা, সিমিলার অধিকার আপনারও রয়েছে আপনার ভাষাকে সুরক্ষিত রাখার, সংস্কৃতিকে সুরক্ষিত রাখার। আমি ধন্যবাদ জানাবো আমাদের ককবরক এবং অন্যান্য সংখ্যালঘু যে দপ্তর, আজকে এই দিনটিকে উদযাপন করার জন্য, এই অনুষ্ঠানটি আয়োজন করার জন্য। আবারও ধন্যবাদ জানাবো শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমাকে, শ্রী শম্ভুলাল চাকমাকে, যিনি চেয়ারপারসন, এই ভাষাকে আরো কি করে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া যায়, আগামী দিনে তার অগ্রগতি আরো কি করে ঘটানো যায়, তার অ্যাডভাইজারি কমিটিতে রয়েছেন চেয়ারম্যান হিসেবে, দপ্তরের ডাইরেক্টরকে, যিনি বিস্তৃত আলোচনা করেছেন, শ্রী আনন্দহরি জমাতিয়া, এবং আমার পরে যারা বক্তব্য রাখবেন, এখানে ডক্টর অতুল দেববর্মা আছেন, প্রাক্তন বিধায়ক। ভাষা নিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যে যত বিদগ্ধ ব্যক্তিরা রয়েছে, তাদের মধ্যে অন্যতম ডক্টর অতুল দেববর্মা। এবং আপনারা জানেন, রামায়ণ রচনা করেছেন, এটারও বেশি করে আমরা জানি বা আমি ব্যক্তিগতভাবে জানি, কিন্তু প্রচার নেই, প্রসার নেই। আমি ধন্যবাদ জানাবো ডাইরেক্টর শ্রী আনন্দ হরি জমাতিয়া, যিনি বক্তব্য রেখেছেন। আমাদের ছড়িয়ে ছিটিয়ে রয়েছে। চিটাগং হিল ট্র্যাক্টে আমাদের পার্শ্ববর্তী প্রায় 5.5 থেকে 6 লাখ চাকমা সম্প্রদায়ের মানুষ রয়েছে। আমাদের পার্শ্ববর্তী মিজোরাম, second largest community in Mizoram, Chakma community. পার্শ্ববর্তী মিজোরাম, very dominantly, very predominantly they have been residing over there. Arunachal প্রদেশ, ভালো সংখ্যায় চাকমা কমিউনিটি রয়েছে। আসাম, একটা সংখ্যায় ডিমা হাসাও এবং কার্বি আংলং চাকমা সম্প্রদায় সেখানে বাস করছে। তা আমি যদি ভাবি যে চাকমা সম্প্রদায় একেবারে কমজোর বা একেবারে কম, সেটা ভাবলে কিন্তু ভুল হবে। নর্থ ইস্ট, ত্রিপুরা সহ এবং আমার পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশের চিটাগং যে হিল ট্র্যাক্ট আমরা বলি, তাতে একটা বিশাল সংখ্যা, যেটা 5.5 থেকে 6 লাখ হবে সংখ্যাটা, একটা বিশাল সংখ্যা চাকমা সম্প্রদায় সেখানে বাস করছে। এই যে আজকের অনুষ্ঠান, সেটা কিন্তু বিগত দিনে হওয়া উচিত ছিল, আরো আগে হওয়া উচিত ছিল, আমি বলবো। সংবিধান আমাকে সে অধিকার দিয়েছে যে আমার ভাষা, আমার জাতি, তার অগ্রগতির জন্য আমি লড়াই করব গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে। ইউনাইটেড থাকতে হবে, আমার অধিকারের জন্য আমাকে লড়াই করতে হবে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, সরকারের কাজকর্মের উপর আস্থা রেখে। এবং শম্ভুলাল চাকমা চেয়ারপারসন হিসেবে যোগ্য ব্যক্তির কাছে সেখানে দায়িত্ব গেছে। আমার মনে কোনো দ্বিধা নেই, দ্বন্দ্ব নেই যে সে এই কাজটাকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাবে। আমাদের মন্ত্রী সান্ত্বনা চাকমাও বরাবর চাকমা প্রতিনিধি হিসাবে সেই দিকটাকে লক্ষ্য রেখে চলবে। এবং রাজ্য সরকার ইতিমধ্যে, আপনারা জানেন যে new education policy আমাদেরকে সে অধিকার দিয়েছে যে স্কুলগুলোতে আমার ভাষায়, মাতৃভাষায় আমি পড়াশোনা করব। 123টা স্কুলের মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে চাকমা ভাষায় ক্লাস 8 পর্যন্ত পড়াশোনা করা হয়। চেষ্টা চলছে আগামী দিনে সেটাকে মাধ্যমিক বা তার পরবর্তী উচ্চ মাধ্যমিক স্তরে কি করে নিয়ে যাওয়া যায়। প্রতিটি ভাষাকে সম্মান দেওয়া, প্রতিটি সম্প্রদায়কে সম্মান দেওয়া, এটা আমাদের প্রধানমন্ত্রী, আমাদের সরকার, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের সরকারের প্রধান লক্ষ্য। কোনো ভাষাকে আমরা অসম্মান করতে চাই না। আমি যদি আপনার ভাষাকে অসম্মান করি, তবে আমি আমার ভাষাকে সম্মান করতে পারবো না। আমি যদি আমার মাকে সম্মান না করি, আমি যদি আপনাকে সম্মান না করি, আমার মাকে আমি সম্মান করতে পারবো না, আমার বাবাকে আমি সম্মান করতে পারবো না। মাতৃভাষা মানে যে ভাষায় আমি আমার কথা শিখি, কথা বলি, এটাই আমার মাতৃভাষা। একটা শিশু যখন জন্মগ্রহণ হয়, তার গর্ভাবস্থা থেকে, তার মার পেট থেকে, সেই শিশুটা প্রথম যে ভাষায় কথা বলে, সেটা হচ্ছে তার মাতৃভাষা। চাকমাদের মাতৃভাষা হচ্ছে আপনাদের চাকমা ভাষা। এবং আজকের দিনে আমি বলবো, আপনার মাকে আপনারা স্মরণ করবেন, আপনার মাতৃভাষাকে আপনারা সম্মান জানাবেন। আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি পুনরায় এই অনুষ্ঠান আয়োজন করার জন্য। আমার আরেকটি মিটিং রয়েছে 3টা থেকে। আমি শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা এবং চেয়ারম্যানের অনুমতি নিয়ে এই সভায় পরে বলার কথা ছিল, আগে আমার বক্তব্য পেশ করছি। আপনারা এগিয়ে যান, একটা United, committed community হিসাবে রাজ্যের উন্নয়ন, রাজ্যের ভাষা, সংস্কৃতিগত উন্নয়ন আপনারা এগিয়ে যাবেন। আমি আজকের এই অনুষ্ঠান মঞ্চ থেকে আপনাদের প্রত্যেকের কাছে সেটাই আশা রাখবো, আমি আমার আশা ব্যক্ত করব। আমাকে আমন্ত্রণ করার জন্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি এবং যেন মনে থাকে যে beginning It is very easy. Start জিনিসটা যে করব, এটা খুবই সহজ, কিন্তু to maintain this year after year, this is difficult. এটা যেন আমরা কখনো না ভুলি। প্রতি বছর এটা শুধু পালন করা নয়, এই ভাষার উন্নয়নের জন্য, আপনার ভাষার উন্নয়নের জন্য, আমার বাংলা ভাষার উন্নয়নের জন্য অনেক মনীষীরা প্রাণ বিসর্জন দিয়েছেন। চাকমা ভাষার উন্নয়নের জন্য অনেক পণ্ডিত ব্যক্তিরা অনেক পরিশ্রম করেছেন, ডেডিকেশন রয়েছে। এবং ওয়েস্টার্ন অস্ট্রেলিয়াতে ইউনিভার্সিটির ভিসি ছিলেন একজন চাকমা, অমিত চাকমা বা এমন একজন নাম হয়তো, অমিত চাকমা। ওয়েস্টার্ন অস্ট্রেলিয়াতে, অস্ট্রেলিয়া মহাদেশে ভাইস চ্যান্সেলর পর্যন্ত সেখানে ছিলেন, যে চাকমা কমিউনিটি থেকে রিপ্রেজেন্ট করেছে। তো এটা এমন নয় যে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেই আপনারা কনফাইন্ড বা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেই আপনারা রয়েছেন। আপনারা অরুণাচলে রয়েছেন, আপনারা আসামে রয়েছেন, second largest community হিসেবে মিজোরামে রয়েছেন, চিটাগং হিল ট্র্যাক্টে রয়েছেন, ত্রিপুরা রাজ্যে রয়েছেন। ছড়িয়ে ছিটিয়ে থাকলেও আপনাদেরকে কেউ যেন অবজ্ঞা না করে, সেই জিনিসটা মাথায় রাখতে হবে। আমি আপনাদের সবাইকে একত্রিত হয়ে, এক থেকে, সরকারের পাশে থেকে কাজ করে যান। সরকার আপনাদের ভাষা, আপনাদের সংস্কৃতি, আগামী দিনে আপনাদের প্রজন্মকে আরো সুশিক্ষিত করার জন্য বদ্ধপরিকর। এই কটি কথা বলে আমাকে এখানে আমন্ত্রণ করার জন্য পুনরায় দপ্তরকে ধন্যবাদ জানিয়ে, শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা, শম্ভুলাল চাকমাকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমি সবাইকে আবারও নমস্কার জ্ঞাপন করে আমি আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। জয় হিন্দ, ভারত মাতা কি জয়। অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ স্যার। আমরা আপ্লুত, আমরা ঋদ্ধ, আমরা আত্মবিশ্বাসী হলাম আপনার আলোচনার মাধ্যমে। Thank you, sir. Hissu ekkan ham gurinei jekke se udichan ami lagot pebongoi. Ama mono aja jekke purebo, sekke gai gai monan huji oye de. Thik se babotte gurinei ikko manujor jiyani guri mono aja puroi, amar Changma jattor mono aja ecche puron olo bili mui mone gorong, bap-bei ma-bon. Ami balok bojor song iyot mui idot gorong Kobi Chakma Asim Roy, jar sobanano giri gurinei ami Tripura rajyot Chakma Script Demand Committee jukkol gocche. Sekkene goda Tripurat nanan jagat misil, deputation, nanan babotte gurinei ami sekkene gocche, tumi bekkune milinei ami jekke gocche dekko, goda Tripura rajyor Changmagune milinei. Ei Tripura rajyo Changma Script Demand Committee jidukku Tripura rajyor organization, Changmagunor club, NGO, students organization, gabucche joda, bekkun siyot mane ek loge milinei ami ham gocchi. Se ham goronor jere 2012 ei dinot ami Tripura rajyo sorkarottun cabinet decision-or muli ami Changma oroge Changma baj iskulanit poribar odhikaran peye. Te ikkine begottun huji obar hoda olode ma bachanore man dinei goda pittimir bugot Tripura rajyor jaga ami ecche ma baj palebar din ecchettun dhuri ami pogodan gurilong. Senotte mui ei jikko tumi ecche tubo nei, ei holabo dol guribatte, rong songi guribatte, Changma jattore, Changma orogore, Changma legare, Changma bajore hoj pene jikko ecche iyot tubo oyogi, bekkunore hujuli gurim, tomatte tumi ekko biret. Iyot hobar lak amar Pojim Banglattun Dangu Mrinal Kanti Chakma sir te ecche, bari gurinei somajor belai side gore, lega legi gore, workshop oye de gelle barot siyot te tubo oye. Se bade amar Chakma, ami jare ekke idut guribar dorkar. Mui mone gorong, te niyalji gurinei je hono temma sollat samil oi, thik se loge loge aro ekko amar bon, sona bon hoi pari, gold medalist, Doctor Podda Kumari Chakma, mile mai ama bebe, teyo niyalji gurinei ham gore, Chakma Language Development Advisory Committee-r hono temman thele, teyo nitto tubo oi. Mui tareyo otaliye patturu turu gojim, balidi gojim, mujungo dinun aro beber dole hadida. dole Changma jat somajor baj baledi hamot lebide thei patto, ei aja gorong. Hitte bili ecche hujir dinot hobulo gora pore bohut manuj geni guni agon. Mattor ei babotte hamot bekkune lebide no tan bap-bei ma-bon lok. Tumi judi side guri so, tumi peba, met peba. Baj baledi hamot ek dagi do sidi sidi guri guribar no san. Te sene jigun ecche ei hamanotte ecche ami ei jaganot lungi, Chakma Osim Rayor loge aro ekko olode Kusum Kanti Chakma. Je goda Tripura rejjot Changmagunore hingiri egottor gora jebo sei side gocche ek oktot. Te no odo goda jodagunore egottor guribar buddhi no ama madat no hilile. Goda jodagunore egottor gurinei Tripura Chakma State Demand Committee juk kulinei bek jodagunore egottor gurinei ja ja jagat tare hamot lagenei ecche ei dinno amar mane ami pelong. Te senotte mui tareyo hujur, ei idot gurim, ecche te iyot nei judiyo. Ar judo ekkan jagat age te, mane ei no pare durottine. Mujungedi dinot tare ami pebong bilinei mor se ajagan thelo. Se loge jidukko sahitto habi lega legi guriye, naj git, jigune najiye, jigune git genei, ama bachanore balik guribar sadon, tige ragebar sadon, sigunore mui ecche dinno ucchorem, tarar udiji. Te jai hok, amar mujungedi dinot bohut ham age, jen amar manbola montri Susanto Chowdhury hoi jeye, pogodan gorana siyan bek sedok diddiri noi, bek hosto noi. Sinore tige ragana olode bohut ekkan, mane, challenging bepar. Te senotte mui hojoli gurim oi, amar monot raga poribo de, Changma baj ar orok dinno sekkenei dole pot potte guri aro hudi hudibo, jekke ami gore gore ama posabagunore Changma baj orok siga duribong. Loge ami sigibong, ama posabagunore sigebong. Judi edokke guri pari de oi, dega jabo de amar baj ami tige ragade amar hono jaguluk no obo. Mujungedi dinot board exam-ot porikke di paron para ama posabagune, sei jai jokkol soler, syllabus jokkol soler, syllabus-or han soler, sini purele ami 9, 10-or syllabus jokkol oi purele goi sekke salu guri paribong, sen ami at dei. Te madhyamik sejere 12 ole, sejere jodi college oi, jere jodi ibonge ama posabagune, ama nadin pudinune, ei Changma baj Changma orokkoi saguri guribak, dole dale suge bade habore hebak ei Changma lega siginei. Haje ikke jigune hodon, se Changma lega siginei hi obo? Ek hale mui jekke Tripura Changma Chhatro Jodhar jiye jelung, sekkeneyo amareyo hoyon. Jekke ami ei Agartalar nana jagat ghuridong, nana manjor gorot jedong, bohut manjottun ami bahini peyoi, bohut manjottun ami thatta mutkari gorayo heyo. Sekkene se oktot amar aro bej jidu didu, jigune thatta mutkari goronde, ami sebonge ami pari na nuari. Aro bej ami ham gocchei, bekkune milinei, Chhatro Jodhar. Ecche se phole ami pelong. Te sene dega gelo de jinye 2012 Ingrejir 7 August jinye government-e cabinet decision lonei declare gorlo je Changma oroge lega siga obo gurinei Tripura rejjot. Sekkene mor mone hoyede potrika hagojani je jai sibere mela di jai na. Jibe no obo hoye, hissu no obo hoye. Ei sanye mane feeling, jai hok, babe ma bon lok, mujungedi dinot ei Changma lega, jigune hodon mane gunor nei, hamor nei, tarar bujo puribo de, nijo orok, nijo baj, ami judi man no di, ami judi no pali, dangor guribar no sei, ama orok, ama baj honna thik ragei dibo. Te iyen ekkan biret challenge, biret amar ekkan mujungot ekkan biret dangor ekkan ham, je haman olode gotanugotik English medium, Hindi medium, Bengali medium, aro judo judo medium-or loge loge jigune France-ot agon, Canada-t agon, America-t agon, China-t agon, Thailand-ot agon, judo judo dejor, judo judo jagat jigune amar Changma jat bhei-une agon, tarar monot raga poribo de, ami jidu thedong sar, ami je jen gottong sar, ami je hamot lebede thedong sar, amar posabagunore amar Changma baj siga puribo, Changma lega siga puribo, Changma orok sigei di puribo. Ei side sojjagan judi amar bugot thai, ei pittimi bugottun je anni gurinei sigon sigon jattun, Andaman Nicobar Dippunjor bo tribe-un je anni gurinei pittimittun aji jeyondoi, ikko buro mile baji elode, se buro milebo muri janar loge loge se bo tribe-un goda Mane Changma hodadi bongso udi jeyonnoi, tara bachan luge jeyegoi. Siyan guri ami luge no jebong. Ami judi socheton oi, ami judi ujbola oi, gujbola oi, amar college-or student, school-or student, bei bonune judi ei Changma baj orok siga doronde oi, mui mone gorong ami siyan gurinei luge no jebong. Jidu tedong sar, je gottong sar, ama baj orok amar siga poribo. Pijei daga puribo, jedei daga puribo, muji daga puribo, bei daga puribo. Lajele sale pajara paro. Ek dagi do laja. Sigonottun duri dagi dagi obbej oyon do, ekkan laja. Te jigune hon sigunore udu guri honne puroni minded, puroni jugor manuj. Nijo baj, nijo orok, nijo jat, nijo somajor side guriye honodin puroni side guriye manuj oi no pare. Tara olakke ajol jador tiduk guri guriye side sojja guriye manuj, tarare man dena, somman dena olode ama ham. Ek dagi do nijeyo guri no paron, ekka sojja motte ar babe ma ulom bejar no peyo. Nijeyo guri no paron, aro udu guri fake goronne si. De, te na mui ikko sekke satro obosta tele ekka diri or judiyo, bek diri no guri. Gitto ekkena gei sunem, ei oktot goda Tripura rejjor babe ma ulok thuyogi, jai hok. Changma orogor gitto do sunyo. Siyen do mor suna no puribo. Arekko git likkonge. Bei bodole mui didi no dagong, mujibore honodin masi no dagong. Sora tumoro buj babi paron, lega pora no jane hoi paron. Na sini loi eje jai, na hesu loi na porai. Mane sini loi mor hono hissu obar noi, mo ham mui guri jem, jador somajor sini guri jem. Hone hi obar hodo, hone puroni manuj hobak, hone sora dobo manuj hobak, lega pora no janye hobak, mo jat mui baji thade. Manye baj baje na ebatte poran di paron. Amon ekka laje, mane no laje guriyo amono baj hoi no pare ni. Pare na no pare, bape ma bolo? Pare na no pare? Ecche dinnot amar sobotte bar din, jiddur pari ama baj ami hobor, jiddur pari amono orok sigibong, ama posabaganore ucchuni tuli dibong. Gol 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 Ingreji hobong, Hindi hobong, se loge gol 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 guri Changma hodaniyo paron para gurinei ama posabaganore sigibong. Oni no? Thik age? Changma jador baledi habor. Puri lon no? Balok dilo dilo dan dilo no, hono hissu no. Changma jador baledi habor. Jiguni at tulinei ujo no, tara hi no ujo atte nai. Mangula montri, ama Dangubi Santona bei mojere hoda hobo bi. Te tar aro ekkena bukko doro doro gurinei gong dine hoda hobare para ekka gong tuli no dibani. Changma jador baledi habor. Changma jador baledi habor. Pattur turu babe ma molok, mui bek somoyan bolan no jangor. Bekkunore pattur turu, jidukko sulugani harbari, jidukko amar adam harbari, jidukko rejjo porisodor mai murubbi lok, ecche iyot tubo yogi, tomar harone ei sobabo, ei holabo dol gurinei saji utte. Tomare aro ekbar Chakma Language Development Advisory Committee-r chairman ijebe mui otaliye pattur turu huji gojangor. Ju ju. Baj orok paloni dinot, sobabot Manbola sobanano amar Advisory Committee for the Development of Chakma Language Chairman, Manbola MLA Sri Shambhulal Chakma. Iyot ekka agedi ama mai ta hoda tara amar loi parjar gurinei jeyegoi amar Manbola Tripura sorkaror montri Sushanta Chowdhury, Food, Civil Supply and Consumer Affairs, Transport and Tourism. Te amar iyot ajil bekkunor hoitte Manbola montri Dangubi Santona Chakma, Industries and Commerce, Jail and Welfare of OBC. Se bade iyot amar ajil ei Manbola chairman ar former MLA, Manbola Chairman Advisory Committee for the Development of Kokborok Language ar former MLA Dangu Atul Debbarma, iyot ajil amar Director, Directorate of Kokborok and Other Minority Language, Dangu Ananda Hori Jamatia, iyot ajil amar distinguished guest, Poinangi Gorba, Director SCERT, Dangubi Lalmun Nemi Darlong. Se bade iyot tole jidukko suloani harbari agon, iyot mai murubbule agon, amar dangu Doctor Mrinal Kanti Chakma, Kolkatattun ecche, amar dangu Doctor Bindu Ranjan Chakma, amar dangubi Doctor Padma Kumari Chakma, dangu Aniruddha Chakma, jibe ojiren guri iyot ham gorer. TCS-er Manbola President Secretary, Gabucche Jodar Manbola President Secretary, se bade jidukko iyot jat hotte ye ejjon bekkunore mui mo toppettun siddigol baludi a hojpana gojegoi. Te amar Manbola MLA dangu Shambhulal Changma ta hoda taragan dujebar oktot ekko jigir mari jigiyo. Bile hi hoi, Changma jador baledi hamot ujo, ujo. Jigirbo jekke ami sunibo, mane ribeng girgire udi ron habe thorthor guri Changma jatto idu balet guribo. Hintu se Changma jatto balet hingiri guribo, ei bisoyan amar togana goroj age. Bana modi ami jodi balet guribong, balet guribong hoide oi, iyenan dorkar age. Senette mui otale guri patturu turu gojang amar Manbola dangu MLA Shambhulal Changmare. Te je se jigor boiyot dinedi amar je ekkan iye aro ekkan ron tuli dilo. Te se jatto balet guribatte jeni je amar begottun age dorkar te olode nijo ridi sudom, nijor baj. Te ikko jat tar porichoy te dito gele tar begottun age hubon dorkar, tar ridi sudom, tar baj. Jatto ta bajjen jodi arai di oi, bajjen arade arade tar ridi sudom jodi arai di oi, se jatto pittimittun lugi jai. Sidu gurinei soi sagocche jat amar ei pittimittun luge jeyonnoi, sigon sigon jattun. Amiyo jodi goda Bharodot jodi sei di oi, ami ba 140, 45 koti manjottun ami goda Bharodot hi hoi, hoi lakh, 3-4 lakh Changma agede. Ba 5 lakh Changma agede goda Bharodot. Te 140, 45 koti manujottun 3-4 lakh ba 5 lakh Changma minority-o noi, micro. Te goda Bharodot, goda Bharodot bor bor je jattun age, major language jini hon, 121-chan major language age. Erpore ei hi hoi, aro se bade onnanno distinct sadin, mane sadin bhasha agede olo 1369-an. Se bade aro sub mane hi hoi upobhasha iyen ubon milinei 9500-ttun bej goda Bharodot hi hoi baj age. Se bajjeni bidire ama Changma bajjan. Ami jodi Tripura jodi rini sei di oi, Tripura hi hoi 19 jonojati somproday, se moddhe iyot hi hoi iyeo agon. Amar Bangal agon, iyeni bidire official language agede, sorkari bhasha agede hoiyen tinen, Bangla, Kokborok ar English. Se bade Tripura du prai 20-an, 20-anottun bej bhasha age, se bidire ama Changma bhashagan no age. Tai ei Changma bhashagan, ei Changma bhashagan ami ikkine, amiyo ekkena hi hoi, banner-ot porong porong oye ama ei Changma bhashanor loge. Hitte jodi pijo guri di oi. Ekkan ama Changma bhashanot ikkine ami 100-tan jodi Changma hoda hoi di oi, 100-tanor loge jigun amar songkhaguru, orthat mane hi hoi, jigun songkhaguru bhasha, jemon ikku amar Bangal agon, Bangala bhashagan. Se Bangala hoda 100-tanor bidire homedi 20 hoite 30-chan Bangala hoda ama Changma hodaganot sombe. Ami jodi se Bangala hodani ama Changma hodani jodi mijel hojal no guri di oi, sale ami hodaganiyo ami thek pire no pari. Te hi oye, ikkine ama 100-tanottun, 100-tan bhashattun 20-30-chan hamakkai onyo bhasha sommegi. Se loge Hindi oi pare, Bangla oi pare, Ingreji oi pare. Sale se 30-an bhasha, se 30-an bhasha ama Changma bhashattun lugei jeyegoi. Te iyen amar sangadik guri ekkan side guribar bisoy age. Te iyen jodi side guri no pari di oi, bobissote aro amar hi ama bacche je luge jebogoi, luge no jebogoi, emon hono guarantee nei. Te amar hi ekkan obbes age. Ami ama posabagunoi jekkene hoda hoi, gorot jekkene hoda hoi, posabagunoi sere sere emon hodokkani jagat mui dekkonge. Ami posabagunoi hoda hoda hi hoi, Ingreji di hoi, Hindi di hoi, Bangla di hoi, bare aro hi onno bhasha diyo ami hoi. Hitte ami siyen hoide, posabagunore ami mone guri de Ingreji, Hindi, Bangla, aro hi hi ami jiyen pari ami siyen jodi hoine se posababore jabe hi hoi, ekkar tare bhasha banei banei ami tare ujol hobor, mane sikkito gotton. Asole siyen noi. Te Ingreji jodi sigede oi, Bangla jodi sigede oi, te Hindi jodi sigede oi, te se iskulot jeinei se sigi paribogoi, hono ekkan coaching centerot jeinei sigi paribogoi. Hintu ei Changma hodagan, Changma bacchen sigibar moto sedokke hono jagat te bo no pebo. Hono jagat bo no pebo. Senettei ta se Changma bhasagan hudu sige puribo, ta nijo goronot oi se Changma bacchen tar sige puribo. Te jodi gorot Changma bacchen jodi no sigede oi, bare jeinei jei se Changma bach te sigi pattogo noi. Senette ami amar Changma bacchen jodi ami hoj pedi oi, amar jatto jodi ami jodi hoj pedi oi, amar jatto jodi ami jodi bale guribar sedi oi, amar gorot, amar posabagunoi, amar Changma hodadi, amar hodabatta hoi puribo, Changma hodani larsar gora puribo. Ecche ami Tripura rajyo prottom Tripura mane Changma baj orok din paler. Iyan sangadik guri hujir bisoy. Sangadik huji bisoy. Iyanottun hinamade ar dangor oi no pare ar. Te Tripura rajyot ami Changmagune onek bojor agottun dhuri, onek bojor agottun dhuri hi dabi guritte? Dabi guritte olode Changma bacchen Tripura sorkari bhasha hijebe swikriti pedo. Te hoito ei je ama ei je Changma bacchen, ei je Changma din, Changma baj orok din paloniyen noi. Sorkar je Tripura sorkare ei je ei bacchen hi hoi, ei dinnore je tara ghosona gocche je swikriti diye. Ei swikritiyen noi mui mone gorong, ontoto pokke mui bektigoto bhabe mone gorong, amar 50% orthat ordek Changma baj rejjo bhasha hijebe swikriti pana se amar ordek oi jeyegoi. Bagi aro amar ordek bagi age. Te bagi je ordek bagi age, senette se daittogan amar jemon age, mui mone gorong hinang hoide sorkaroro se daittogan age. Karon sorkaror daitto, amar daittogan olode hi, ama bacchen amar larsar gorana, ama orokkun amar hinang hoide dole dale sigana. Ami ama bacchen larsar gurinei guri, ami jodi ama bachenore jodi aro develop guri pari diye, aro unnoto guri pari diye oi, siyen amatte hi hoide lab obo ebong ama bobissot projonmotte siyen ekkan ei taratte amar ekkan songrokkon obo, taratte ami siyen tubei di paribong. Ar sorkare te jodi sangbidhanik bhabe jedokkani odhikar age bacchen rokke guribatte, se baccheni rokke guribatte jene je te sangbidhan se odhikarani jodi amare dede oi, ami er moddhe hubon dabi guritte ama Changma bacchen rejjo bhasha hijebe hi hoi, rejjo bhasha hijebe iyen swikriti pedo. Jehetu te ordek ama haman se rejjo bhasha hijebe swikriti pebar se dabiyan ecche Changma baj orok din paloni ei dinno swikriti dine te ordek iyegan gocche. Mui aja gorong ejette hoyek bojor ba iye hoyek mas ba hoyek dino bidire ba hoyek bojoro bidire ama Tripurar Changma bacchen Tripurar iye sorkar ba rajyo bhasha hijebe swikriti pebatte hamakkai sorkare uddog lobo. Mui jiyan jodai podai guri hi hoi, mui aja gorong ebong mor mone hoi sorkaror iye siyan hi hub antorik bhabe se haman gori jebogoi. Senotte begottun age amar dorkar, ecche ami hi hoi ei Changma baj dilon, Changma baj orok din ami paloni ei din ecche ami palelong. Iyen gorot jene je amar boi thanagan thik no obo. Amar ei Manbola MLA nano hoiye, amar gorot, amar hou sabagunore, amar Changma orok sigana, ama hi hoi, ami nije sigana, mannore uccho niti dena, Changma baj, Changma baj, Changma orok sigebatte. Ei bisoyani amar gora poribo. Ami jemon rejjo porisodottun siddhanto loyede, protti 16 aniye, 16 aniye, protti sagalai sagalai palle, protti adame adame Changma lega sigana course ami goribo. Sei senot bekkune amar hinang hoide somar boda poribo, ar bekkune egottor oine amar ei bacchonore rokka gora poribo. Bacchon rokka ole amar ridi sudomo rokka obo. Te aro ekkan bisoy mui iyot hodung sang, jodio iyot iyeno loge hi hoi prasongik noi. To mor mone hoi iyan se, iyanot se bisoy je anana ekkana je goroj age, siyan olode amar customary law. Customary law bana Changmagunor bilene noi. Goda Tripura rejjot jidukko jonojati somproday agon, jidukko adibasi somproday agon, bekkunor siyen ekkan abeg, ekkan emotion oi dariye ekkini. Bekkune sadonne ama hi hoi customary law bo sibe jadi madi sorkarottun onumodon pedo ba codify odo. Se bisoy ninei bek hi hoi ami hoda batta parchar guri sorkar loi, ADC prosason loi. Te gelle 7 tarik ami Manmola mukhyamantri loi milei oi. Taiyo dol achchas di. Tattun taiyo mane hi hoi hub utsahi amar ei customary law bo pass guribatte. Mattor hiju customary law ADC-ttun pade no don. Je ami tara hojoli gocche de se customary law gun jate ADC-ttun pade de oi. Ta ikkine ekkan bisoy, ei customary law bo do amar ei Changma customary law bo oi amare ekkan hi hoi ostitto ani dibo. Ei se customary law bo, ei customary law bo hudu ami larsar guribong, ami Tripurat jegun ADC-tte. Honna sot upokrito obo, ami Changmagun upokrito obo. Kintu dega jai je iye do, ei customary law bo do barettun ek dagi manye iyen hi hoi ulomotto guribar ekkana chesta goron. Mui bekkuno idu hojoli guri. Baro hoda loi, baro manyo hoda loi tumi golojug noi ne noi. Ami customary law bo amar. Jodi hono jaguluk thoi de ami sibeni thik guribo. Customary law bo hi hoi amar. Sibe larsar gorile honna guribo, ami guribo. Sidukke jodi hono bisoy jodi thai de baro manyo hoda loi tumi mane hi hoi, modisonno noi ne noi. Modisonno noi ne noi. Jodi hono bisoy jodi thai de ami alochonar moddhe siyan thik guribo ebong se media se iyagan se social media oi no pare. Ami se alochonar moddhe ami solve guri paribo. Senotte bekkuno idu hojoli baro manye je hodak sat customary law bo ami ami jate thik guri pari. Karon ei ami ami thik guri ne guri sibe jate ami jadi madi pass guri pari. Already thik guri guri sibe joma di oye. Iyenot dusra haro hoda nei. Dusra haro hoda nei, sibe already joma di oye, pass oye, pass oye, ADC-ttun ke, ADC-ttun pass oye, rejjo sorkare idu pade diba, te senotte mui iyeno hojoli gorim, amar customary law bo, amar hi hoi sorkari onumodon pebatte seniyo bekkunottun amar sohojogita lagibo. Te ei hi hoi ami ecche je pottom Changma baja orok din je palelong, iyen ecchettun dhuri ejette bojor aro jate dole dale palei pari. Iyot amar ekkan protigga gorana. Ecche iyot jidukko manuj ecche, hoi jone ami Changma legagan sigi jani, jigune no jani, igune bekkune 100% je ecche hajar, 2000, 2-2500 manuj ecche ami thubeye. Hoito aro bej obak. Ei 2000, 2500 manjottun hoito dega jabo de ek dagi ami hi hoi Changma lega no jani. Sigune gorot jani je ejette ek bojoro bidire amar Changma lega hamakkai sigana. Ar bagi je je sagalat age, je je adamot age, sigunoreyo Changma lega sigebatte uccho niti dena. Ei prokritigan iyottun ami gorine guri gorot jebong. Bekkunore aro polla patturu turu. Hocche. First time homole sokke ekkan question ei pare. Othoba pijedi guri paron. Senotte ecche ama olode itihasor, Chakma itihasor othoba ami Tripurar itihas hoi pari. Ami bekkune sakki. Senotte ami bekkune huji oi na noi, ma bhei ma bon lok? Oi oni? Ecche amar ei dol dinnot amar bekkune ami hobor pei state level Chakma Language and Script Day. Ei je first ami celebrate gorir, ecche amar ei dol holabot aji lage ama idu amar MLA ar je amar Chakmatte Chakma bhasagan ag guri jebatte ham guri jar Chakma Advisory Committee-r Chairman Shambhulal Chakma aji lage, se loge iyot aji lage. Je sob doctor hole ami doctor, politician hole politician, jodi hoide lekhok hoide writer, jodi hoide lekhok hoide ole lekhok, hono hittedi bad dibar nei. Te olode ebot ama loge aji lagede Doctor Atul Debbarma. Ar hi honne, se loge aji lagede ama idu Kokborok and Other Minority Language Director Anando Hari Jumati aji lage iyot. Aji lage ama loge L Darlong, Director SCERT, ar iyot tubo oye ama loge je Chakma hoda, Chakma jado hoda babile ami monot tulode ami baddo oi je amar Chakma somaj age, Chakma somajor amar murubbi agon, Chakma somajor guruttopurno amar olode rejjor harbari iyot aji lage, bekkunor hoj peye Shanti Bikash Chakma aji lage. Se loge iyot hayottun durottun ecche. Bhat hebeyo ekdagi hei no po hosto dugok gurinei adini hiye gari loi, hiye train loi, inni hosto guri dinno bo. Iyot hosto gurinei rally gorila, ar iyot sobabot aji lago. Bekkunore mo toppettun, Tripura sorkaro toppettun, ar mo bektigoto toppettun, bekkunore juju ar pat ekotal ekotal hojpana gojangor. Ma bei bap bon lok, tumi bekkune hobor po je ami, ama Chakmagun ho, ami hoi, je hono ekko jador development guribatte ole ami hobor pei de amar ma bachchan ottonto dorkar lage. Siyen je hono speech, je hono hoda hole, jigune sadharon public ho, jigune politics goren ho, je hono manuje siyen hoba. Te senotte amar hi dorkar? Senotte amar dorkar de amar ma bachchan sigana. Sigana do ami sigi. Hi honne sen poripurno gurinei ami no sigi. Jen jemon mui hoda hongor oi na noi. Hoikko sentence hole magen, hoikko word hi hon, se Ingreji di word oi pare, Bangla word oi pare, mix ami hoda hoi. Te senotte amar ebo somoy age. Jemon Sombu bhai bo ekko gaan gei sunelo. Ami beinore hi dagi, didi dagi. Te ek dagi bei dagile hi mone goron, niccho bana boronga obo parapang. Te ami hi guri, masi dagi. Te masir Chakma means hi, Chakma di hi hon, muji hon. Te aste aste ami hi guri, je community loge bej ami sola fire guribong. Te se language-an, se bhashagan ami sigi jeyoi. Bhasha sigana ottonto dorkar. Je hono bhasha amar sigana dorkar age, hene na? Ami Bharotborshot bad thei. Bharotborshot olode bibhinno jati gosti, bibhinno sanskriti amar age. To thik se hene guri amar Tripura rejjodo amar bibhinno sanskritir moddhe amar Chakma sanskriti age. Senotte amar Chakma sanskritigan jodi ami lajei di oi, dorei di oi, sigibar, bujibar jodi ami no sei di oi, sale se jatto aggo jei no pare. Senotte amar ei je Chakma ijebe amar gorbo gorana dorkar. Amar honodin agedi onyo onek jadot, jemon Otul da hobor pai, tara script nei, tara hon script-odi tara bhasaganore salu guribak hobor no padon. Nahi Devanagiri guribak, nahi ei Ingrejidi guribak, Roman script guribak, nahi guribak, tara confuse oi agon, hi gurile gom obo. But amar mote ami Chakma, amar agattun dhurinei amar Chakma script ano agon, ebo soler. Te senotte siyen amar je gorbo. Ei je ST oinei Chakmar je amar script agettun dhuri elak. Sorkari bhabe oi pare amar 2012, 2013. Hintu practically amar hintu jokkettun dhuri ami hobor pei, itihas hobor pei, jokkettun dhuri puroni amolottun dhuri amar script agon. Senotte amar ei Chakma bhashanore gurutto dena, okkoronore gurutto dena ottonto dorkar. Hoda hole sai noi, mane na, manuchunor onek deri or parapangor. To mui sejodi hobar semme tomare. Hene na ami hoda suni, bhason suni, suni sunai ami gorot jeyoi, ar jadoge te ami theyoi. To amar olode hono commitment dena dorkar, oi na noi? Je ami ecche hollo je ecche, ecche je ami rally ecche, hitte ecche, bana dagile ebong jebong ole no obo. Amar hamakkai gurinei amar mane hodagani janileyo, ami to script balok jone ami ligi no jani. Oneke mone gori de ami sagol ne hebong, oneke mone gori hi hamot lai ebong. Hintu ecche dhire dhire aste aste gurinei ami hamot lage parir. Ikkunu aste aste guri amar Chakma matto dorkar lagadon. Agedi Anganwadi center-e tonor ei Chakmar iye lega no sigedak, okkor no sigedak. Senotte training porjonto mui jokkone social welfare, social education minister elung, sokkene mui tarotte training gora goreyung. Te amar se sotte dorkar. Jokke okkor mottun dhuri jokke sigon guro poille jokkone ABCD sigibo, o a sigibo, sokke suchenga guchenga judi sigede oi, sale bej gurinei sini monot rage pare. Senotte amar Anganwadi center-ani jini age, se jagat amar thik moto soler kina, sini siga hona nw, jini mane Chakma majority agon, sini amar janana dorkar. Ene je Chakma ijebe jehetu ami sujug peye, se center-o puri sob siga or na nw or, observation gorana othoba sinit ami lokko gorana, amar jibore oto bubore je dipade se sigana or na nw or, judi nw oi de information dena, se nw hintu amar daittor moddhe eje. Senotte mui ma bei bap bolok tomare hojoli gorim. Bekkune gurutto dine jate guri ami bana iyanore bana program noi, bana dinno palon gorana noi, iyen babine. Ibe olode amar jiyen hoda hoye, bachan olode ami ma bachan hi hoyon tara, balok jone ganno do hoye, sumo bai hoye de, iyen olode low bach gurinei hor. Ekhon hene hor? Ene na iyen amar roktor loge mije jiye. Iben sara amar jatore ujeni no paribo. Senotte iyen low bach hoye, ono noi? Te senotte amar ecche dinnot commitment gorana dorkar age. Age na nei? Ma bei bap bolok, commitment dena dorkar age na nei? Te dorkar thele gum ejer na nahi tomar? Har har gum ejer? Te hojoli gurim ekkena sale daro. Bekkune ekkena daro sale gumon bangi jai para. Bekkune ekkena thiyo sale, deo, thiyo. Sale bekkune ekkena thiyo, thiyo do. Te mo loge loge din hoyekkani hoda hob ju, mui suru gurile mo loge loge hoba. Ecchettun dhuri mui hoda dongor. Bekkune ekkan iye goro, ecchettun dhuri mui hoda dongor. Mor lokko uddesho ok Chakma baj bajei ragebong, othoba Chakma baj bajei ragem. Chakma horot bajei ragebong, othoba bajei ragem. Chakma sanskriti bajei ragem. Ar amar Chakma somaj ujei nejebong, ade at dora docche gurinei. Thik age, thank you, bojo bekkune. Ek olode, iyen honar uddesho olode, ek somoy no ole ek somoy amar mind-ot ebo, monot ebo. Je mui je ekka soba diyong, e hi guri hobi mui. Ta hom se hom ami ekkena ole, mane, edo dudibo. Senotte, ar ditiyo olode mui thakke thakke mui boring feel oi, no, alsi gore. Gumano bangi gelo. Ta hotto gurinei tumi ecche South Tripura ho, West Tripura ho, Dholai Tripura ho, North Tripura ho, Koti Tripura, Dholai, bekkani to tumi eccho. Hene eccho de, je amar program an success gori do, mane no? Senotte program an success goribo agami dinot. Aro ittun bej dol guri jani ami ecche dinno aro palei pari para guri. Ecche te paro, jokkone nang register gora obo, hoijon holo bidire somi lage, hoijon program attend gocchon, sokkene ami Bangla di ok, Ingreji di ok, nangan ligon, oblique dinedi Chakma di ami nijo nangan nije legibong. Pariba na no pariba? Ecche te paro, ami sini check goribong de. Te bhason dile do hoda hole gur guri hoi pare, ladi gille guri. Te mui settun no hoine. Ama kendro sorkare, rajyo sorkare saide sabka saath sabka bikas odo, mane hono jadi gocche sigon dangor no gorine bekkune soman bhabe ujei nejedogoi. Ar Tripura olode ami ST-r moddhe third population, ami olode oni largest population olode ama Tripura. Te senotte ama jattiyo sigon noi, jeni guri ama Sushanta da ama minister bo hoje, honorable minister bo hoje, je amar Bangladeshot do Chakma bo bhorti agon, Arunachalot agon, Mizoramot agon, Assamot agon, ecche dej bideje balokkani dejot agon. Ta ami hitte amare sigon mone goribong, ta amar Chakma jador moddhe bekkuno bek jattuno loge adjust gurinei Te senotte ami hono ongse hom noi, senotte ama khomota age ujei jei paribo. Te tomare ei hojoligan ragem ecche je amar first state level Chakma Language and Script Day, day bo bana day bidire jate no thai, ibe amar din magene monot ragebo, onyo hamar dor di age, porasona lagibo, porasona loge loge amaro, mane ami hingiri bajibong, siyen lagibo. Ami hingiri agoi jebong, se loge loge amar olode ibe main uddesho, iyen babine bekkune miline ham goribong, ar durottun haittun jara ecchu, aro ekbar bekkunore mo hojpana ar dhonnobad hoine mo hodagan iyot bujei dilung, bekkunore juju patro.